DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Alas 9 na! PIO na! Iyo po, tabi, alas 9 na naman, Huwebes, 13 de Agosto taon 2026. Kami po giraray, minapaabot nin pag-good morning sa lambang miyembro kan familia orog na po itong sa mga nagdiretso po kan pag-antabay sa programa ng Tingog kan Banwaan como Huwebes ngunyan tabi St. Jude tabi Huwebes ha. So mga devotos dyan ni St. Jude ay makalingaw. Pasalamat kay St. Jude dyan baga sa St. Jude Tadeos Paris. Uyan dyan sa barangay Lapu-Lapu kan Legazpi kataning sana kan JRB Battery Shop, Calibration Tire Shop. Sir Popoy Balmes, maray na aga tabi sa imo Sir Popoy, haloy ta na ining paraan tabay pati suportador sa DCGB. Diyan sa JRB, siyempre pasalamat kay St. Jude tabi. Pasalamat. Sa paghampang niya to kan kaldawon dapat ang mahal na Diyos daan perming ipigpainot niya to sa gabos mentras na happy birthday po sa mga nagkukumplean yung unyan. Sundo na kitang 10:30 Diyan sa Daraga maray na aldaw tabi. Sir Ato Lim, kumusta ka mo diyan sa grupo sa tuyang mga paraan tabay diyan sa Petron Tap Gas Gasul? And sa Albay District, haloy kong day nabati lamang nasa Batang Kusuluyaon dyan sa Small Talk Cafe. Sa Small Talk Cafe, good morning! Siyempre, mga amigo taman dyan sa Boklan, sa Boklan, mga paraan tabay ta dyan sa Boklan, sa may PNB baga sa Legazpi. Good morning. May tanong ka ba? Katuwang ta dyan sa Luwas and Mega Force Patrol. Si Chief Jimmy Pading Jim kumparing Pading Jomar. Si Pading Jomar may sibot sa familia ta gadan baga Pading nal sutugang niya. So condolence tabi kumpadreng Jomar sa familia ha. So matuaya ta ninda itong tugang kung tamaan sa kuyang pagrumdom iyuan nagadan ihuhutad sa saindang nakahutad na gayud nga ni nakaburol diyan sa saindang ancestral home sa Malilipot. Kaya so partidarius dyan kan mga kafamilya na Jomar na bien sa Malilipot asin iba pa. So sa iyang tugang na matua, naligaw ko lang sungaran. Basta so pagkatarab ka ito ni kumpadreng Jomar kasuwapon, matuang tugang ninda so lalaki nagadana tabi. Kaya condolence po sa familia. And siyempre kasabay ta dyan sa Luwas ang Mega Force Patrol pa si Joshua, si Angel, si Karen. Sa Manibela si Henry Mata sa Samuya pong 4x4 4-wheel drive sa Master Control lang sa kuyang kumpadre si Padingnal Baldo. Padingnal, good morning tabi dyan sa Indo sa barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Sa newsroom yaon dyan si Ma'am Sha Leron asin si Nicole Ann Gloriani. O get well soon. May pigmamati-mati na diit an sa muyang news director si Mardela, buda si Ma'am Jen Matthew Baliran. Get well soon. Kay puhan an diit na recharge, pahingalo and diit na medikasyon. Get well soon, news director Mar and siyempre kay Jen Matthew Baliran. Sinda po an minasa rumada kan istorya lokal, national, international. Nadadangog kada best na igo po nin newscast igwaning major newscast as in newsbreak digdi po sa DCGB and nababasa sa DCGB News Online. Padingnal nakita oning audio tabi sa laog tanawara aso niyan. Tio Fernandez, ang inyong kadamay basta alas 9. Baba ng konti. Yan. Nawara. Pwede na. Nung ka ba? Yan, si Padingnal dan sa kuyang kapartner. Sa IT, Jerome Nico Martinez. Ako mapan sa indong servidor sa radyo. At sa indong Public Information Officer ng Bayan. Pio Fernandez sa programang Tingog kan Banwaan. Check, 1, 2, 1, 2.
Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Siring kanda tinatong nakatuudan pag may naka-standby ilaog tulos ang mga istorya dyan sa palibot. Nasa linya ang Mega Force Patrol si Karen Ala ang nanginginutan. Ali dyan sa sayang location. DCGB On the Spot Report. Karen, maray na aga, please go ahead. Thank you very much. Good morning, Tabi Sir Tio. Iti pagsibog na guna sa petsa 26 kan Agosto, an kuta ng grand opening sa aga, kan magiging exhibit kan mga agi-agi kan Diocese kan Legazpi, digdi sa may Museo de Legazpi. Iyan, Tabi Sir Tio, an nakumpirmar niya to kay City Human Resource Officer Darlito Perez, kung saan matatandaan baga Sir Tio, nagpa-press con pa sa nakaini, kaiba si Bishop Bong Bailon at siya Mayor Gisham Ismail na dapat August 14 sa aga, digibon ini. Halagat ang rason taday malalawos sa opening sa aga, masyadong halitot sa oras, kana pagpreparar kan mga ilalaag digding mga kagamitan kana diocese para sa exhibit. Doon kaya Sir Tio tangani na matawan oras so pagdalara pag-iskusar kan mga personalized kan museo sa pamumugpatan kan mga manlain-lain na kagamitan na makasaysayan man sa taunin jubileo na inikan diocese. Isinibog ini sa petsa 26 alas 9 na kiaga tanganing may sapat pang panahon na ipreparar ini sa grand opening kaysa kung ilidalian. Ano nga ni an kuan? Ano nga ni an okasyon na yan? Anong exhibit an bubuksan dyan na isinibog so opening? Ini baga Tabi Sir Tio, ang title kay nga grand opening exhibit, si pagsalingoy, iyo an na pag-onra asin pag-celebrar sa matrayumpong 76th Diamond Jubilee kan Diocese kan Legazpi, kung saan magkakaibot si espasyo sa exhibit ang Diocese Digdi, duman sa mga memorabilia kan mga dati na naging obispo kan Diocese, may mga darakulaon Sir Tio na Centra Board na ikakaraag sa mga lanog kan Museo de Legazpi, dapat iyan sa mga istorya o history kung paano nga yan na-establishin ang Diocese, yaon man sa presentasyon kung sinisay sa mga naging obispo kan Diocese, sa mga misyon kan mga lokal na simbahan digdi, at iba pa, sagkod na nakaantos ang statuyang Diocese sa 75 years. Sa inso gigibuhan ko ta naka na duenyo tabi. Digdi Tabi Sir Tio sa Museo de Legazpi sa may Gregorian Mall. Iyo sa Museo de Legazpi takon yan mananggad kung gari kakapuson sa oras ta gulping mga memorabilias an imumuntar diyan bako baga Karen ano. Roger on that. Pati palan Sir Tio sa bado, mga bado kan mga naging na obispo ta, ikakaraag dyan, nagarimanikin. Ngunyan pag-apit ko Tabi Sir Tio kasuhapon sa museo, na-discover ta na day pamanpalan, tigdarara duman sa museo, yung mga kagamitan. Kaya dahil ta medyo dakol ini Sir Tio, kapos sa oras, isisibog na sana 26 sa opening. Kaya ini nga aldaw na tigbabalgas na August 26, dapat nakapreparar na ito. Iyo di inda ko kung ibubugtak pa diyan so memorabilias baga kan pagbisita kan Santo Papa kaidto digdi sa Legazpi. Yes, Sir Tio, si Pope John Paul II, tama ka po Sir Tio, ikataag man iyan. Yan, budas so mga gubing, nagkapirang gubing kan mga nagkaput na obispos, tabi. Roger Tabi Sir Tio, tama. Narumduman ko lamang ka ito so, sa kuyang kababayan. Amigo ko tabang ang kimal na Diyos, dahi man madagit sa tuya. Si Bishop Jose Sora. Yan. Kababayan ko an sa Birak. Kabarangay ko pa pati. Birak no. Haloy na nagsirbi yan dyan sa kuan sa ano ini o sa diocese kan Legazpi. Inabutan ko ito sa pag-installar sa iya. Sundo sa pag-retire niya sa paghali. May makonsuelo nga ning istorya ka ito ki Bishop Sora. Tabangang kimahal na Diyos. Ano? Dahil ang tanamo taning maray si Bishop Sora kan clergy kan mga parokyano gabos parishioner.
Ang pag minaabot si Bishop Sura, nagsusuro-riyaw. Oh, Biba Sura, Biba Sura, Biba Sura. Kaya, ay nga, pero ma-retire na ako. Nadangog yan ni Bishop Sura na nag-intermiss ako, nagpo-programa ako, nagabiyahe sinda pasiring sa Catanduanes. Ferry boat, taigo dumanin pagtiripon na dakulaon so simbahan katolika, so hierarchy, mga obispos matiripon. Barkada ko ka ito so kapitan kan ferry boat. Duman, so haling tabako pasiring sa Birak. Nag-text ako, ngaya barkadang piyo, yaon digdi si Bishop Sura sa pilot house. Nakamonitor pati ngaya kami. Mga DCGB na mga ferryboat nin pagkatanduanes. DCGB iyan. O di niya ako binasa ko sa text. Uwi niya ako pala na good morning sa sako yung amigo. Siya pa kay Tubisa padigdi sa Legazpi. Taga dyan sa Salvacion Birak, harani sa pier. Yan, di niya ko yaong ka pala dyan niya ko Bishop Sura di niya ko inistorya ko niya ko namumutan na ning maray kan mga taga-diocese kan Legazpi. Kaya kada bis niya kung minaabutan sa opisina, minatirindog, Biba Sura! Biba Sura! Ulokon na kayo si Bishop Sura duman sa pilot house kang ferryboat. Sabi ka so kapitan, salbay kang yapi. Sabi ka so kapitan, ulokon niya si Bishop. Ay, naka. Adi, dadarahon dyan so nagkaper. Anong apod kan, igo ba ganing termino kaan, yan mga bado kan obispo, man lain-lain baga na attire ninda, sigun man gayud sa okasyon. Igo ning apod yan, tapos igo sinaning sugari baga, siopaw na pula, sukalo digdi sa natataluban sa digdi sa nasa may bumbunan, sugari bakulaon na siopaw na asado na pula. Anyway, Sir Tio, iyan pala, i-dedelete iyan, pinailingan sa tuya ni Sir Darlito, sa iyaman na laptop, iyan nga yan mang i-display, may nailing ko, so dari mga gubing, kan mga obispo, i-display nga iyan na dari so, may mannequin, kaya ngayon nga mas magkatotalan pagilingon, bakit ito nasa salamin, sa dari makos man iyan Sir Tio, doon ako lang espasyo, kaya siring ka ng sistema. Magayon iyan na memories, memorabilias, buda yung memories, mga retrato dyan, 26 yan na Miyerkules, ining Agosto. Sige. Yes, Sir Tio. Okay. Yan ang report, Karan Ana. Good morning. Salamat, Tabi Karen, sa istorya hali dyan sa luwas. Sa 26 na palang Tabi na exhibit para sa ining komemorasyon man, obserbasyon kan ining kamundagan kumbaga, founding anniversary kumbaga halimbawa kan sa tuyang diocese. Maray na aga Tabi, Engineer Mer Legazpi. Yan, nabasa ko Tabi. Good morning. Makipiesta da Tabi sa ginubatan. Uy, palang Tabi noarin suka fiestahan Nuestra Señora de la Asunción ginubatan. Ngunyan ba yun Tabi? Bastang aram ko ongoing ngunyan so Longganisa Festival. Tabi? Longganisa Festival. Yan. Engineer Mer, maray na aga Tabi isa imo. Yan. And si Migong King Reynaldo watching from Bangkerohan, maray na aga man. And sabi ka sa tuyang texter, maray na aga Tabi Sir Pio, makaulok ka man po Sir Pio, Biba Sura pati po. Ay, midbid ko ito kapano si Bishop kabarangay ko, anarong ninda siguro ang pagultanan mi sarong kalye sana, aram ko narong kanduman sa Salvacion sa Birak. Ulukon da kay to tabang kimaladyo si Bishop Sura kan madangog su intremis ko sa radyo. Sige. Duro-diretso kita kan istorya dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Si Compadreng Al, maray na aga man Tabi, Padingal, go ahead na. Salamat, Pare. Good morning. Duwang bagay pa
nakakaulang kung kaya day pa na ipagpadagos ang construction kan community college digdi sa sitio Tiko-Tiko kan barangay Taysan. Sa inotang impormasyon kay Mayor Siam Ismail na may pigtagama na sindang budget para digdi ngunya na taon para managdagan at least ining 8 existido ng classrooms as in at least mga 12 lamang ng classroom bago mag-operate ang planong yan ng community college as in ma-develop naman padagos ining compound kini na medyo bako pa pantay ang area pare sa momentong ini. Iyo. And at least mapakinabangan na ini kan mga estudyante sa lalong madaling panahon. Alagad yun nga ni may duwang bagay pa na problema not so bidding process kan budget para sa construction. And ikadua ang paghagad pa nin konsiderasyon kan city government sa Commission on Higher Education dahil pag-question kan CHED ang distansya kani digdi sa ongoing man pagplanong pyrolysis area kan city government mga 200 meters na distansya kani na bako daw tugma duman sa patakaran na dapat at least mga 100 meters lamang na distansya o 10 kilometro digdi sa area ini kan eskwelahan and pyrolysis area. Pagkaagad diyan na konsiderasyon kan city government in back sa level man kasangunian palunsod nagpasara sindan nin ordinansa si City Councilor JP Lee at sa chairman kan Committee on Education iguana sindang ordinansa manungod sa structural management staff kan community college na yan ng kaso alagad may mga bagay pa nakakaulang kaya dahil pa nangyayari totally finally ining planong ini na community college na haluin naman ang pangarap kan Legazpi City lalong-lalo na ang mga mabibinipisyaran kani digdi sa southern part kan Legazpi. Yan. Yan pa ang informasyon digdi sa southern area kan Legazpi City. Alarmario DCGB. Salamat tabi kumpadreng Al sa dagdag man na istorya hali dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Nagkaperang una kuan ko na kita padingnal gayud medyo magaan-gaan sa naman mo na. By the way palantabi narumduman ko ka ito si Congressman Pido Nagarbin nagpost baga ka ito sa Facebook so kan madiskubre niya may mga basurang nakatambak diyan sa sarong lugar sa may tinampo baga sa may Pacamilla Homes padingnal ngunyan. Nagpost yan na bawal ang bagla sa Legazpi. So nakunyan ito, napahali itong basurang ito and pagkatapos so pag konsyerto naman baga opening kan Ibalong Festival may mga it's nice na igwaning sarong grupo duman mga estudyante kababayan padingnal nagpupurot kan mga basura pagkatapos kang kunyan kang konsyerto. Pero it cannot be denied na talagang basuran iwiwalat pagkatapos kan araw kaining mga okasyon. Now, ini ko ta na basic na problema baga padingnal pati na ang Palasyo Malacañang nag-take cognizance na padingnal kung pag-isipon day naman baga ko ta na ini natutukar kan Palasyo Malacañang ta ini mga satuya na ining kargo padingnal bako individualmente and as a society ang pagmanihar niya to kan basura so pagtapok niya to kit basura o yan baga tabi ho irestoryana no less than si Presidente Bongbong Marcos recognized na igwa na kitang dakulang problema sa politika ang iba nga ni ang kuang kaini ang termino kaini parang critical na
Apudang ko daw tahabo ko nakitaan magpareistor digdi. Kuanta daw ning kunyan si apudang ko giraray si Congressman Pido baka lamang available ano ta. O yan na recognize na kan gobyerno. An problema sa basura yan. Kung ano an kon ka ini ta nangangapudo na nga ng gobyerno na maging responsable kitang kunyan mga para tapok nin basura. Inda kun baka mapunan digdi sa Legazpi ta igo pag kitang mga okasyones pa inigayad na ibalong festival baka pag closing may konserto paan duman sa okasyon gayod pwede pa ding na kanat bridge baka kung nagabiyahe ano ta Webes pag Webes pa ano pag Webes ang mga kongresistas papsiriring asa sa indang kanya-kanyang mga constituentes. Yan. Tibaad kung pagtapos kan ining ibalong festival, may konserto na mambaga, i-anunsyar kang guest performing artist, mga band na, eto tayo sa Legazpi, ako naniniwala na hindi tayo dito mga pabaya. Makikiusap kami na pagkatapos nitong konserto, puruton ang mga basura, pwede gay pa ding punan sa araw ka na sistema, hilingon mo. Nakatapos pa lang baga kang World Cup, so football padingnal. Ang football, iba man ang karinyo kan football sa bilog na kinaban. Pag igwa ng championship baga so World Cup, grabe ang entusiasmo kan mga fans sa football. Ang iba nga ni baga padingnal, biyong nagkakaigwa ng street party. Mahiwasan iyan. Grabe ang kan football community, ang entusiasmo. Pagsuporta sa indang mga kanya-kanyang football teams. Yung football baga, Barcelona, champion baga nga niya sa Espanya. Champion sa Espanya, dinaog dinaog na team. Yan. Grabe pag iyan naga-football, ang stadium sa inman na lugar sa Kinaban, ang stadium puno iyan, maski anong nasyon ang nagkakawat. Pero one thing na narireparo, napipick up pa ding nalgang international media, ang ugali asin customary kan mga Hapones, mga Japanese, yan. Pag ang nalalaban na team is Japan sa football, sa UEFA ba yun? Yung football, pakitabang daw tabi, mga paraan tabay, FIFA World Cup, yan. Pag Japan ang nalalaban sa FIFA World Cup, di siyempre yaon yan ang mga Hapones. Kanya-kanyang suportan Ngaya pag Portugal, Portuguese ang mga yaon dyan. Kung ano sa kalaban na nasyon, man, Australia, Japan, Gabos, Pilipinas lang ang sa football. Ang mga Hapones padingnal, ang pakatapos kang kunyan kan event, win or lose, so mga Japanese na spectators, mga fans, may daraiya na subasurahan. So kunyan so plastic bag bagang itong so garbage bag, pigpupurot ninda pading nalbaga an basura sa bilog na stadium. Nahiling tayo ni sa kunyan. Nahiling tayo ni sa sa Facebook baga. Tayaw na sa Facebook ta ang impormasyon baga, maski sa Kinaban, sa cellphone ta, yaon na yan. Pigpupurot iyan tabi kan mga spectators na Hapones. Sinda sana nagigibukaan. Inda ko sana kung pwede ang digding po nan lamang sa Legazpi. Maipaabot ta lamang inipadingnal. Tama closing bagas, ibalong madali na. I-anunsyar dyan kan guest na banda. Taiguanin mga following ang mga guest na banda baga, mga fans siraon na yan dyan. Or kung sisay manayaon dyan na opisyal kang gobyerno na tabi man, pagkatapos kan sa tuyang konserto, daing o na mag-uruli, tarabang-tabang kitang maglinig digdi sa duenyo. Ano daw kung kaya pa ding Kaya nga yan. Kaya. So the point here is, kita, day kita magpara laom ka itong so hilinga, presidente ang nag-acknowledge kan basura, problema sa basura na supposed to be kita na individual na mga tao and as a community ang nagmamanehar na taan gobyerno has much more bigger scope and responsibilities
obligasyones na kaipon asikasuon ang presidente na dahil nakuta na matino kan basura. Ilingaan basura ngunyan sa inman na lugar, tabi talaga sa totoo lang. Saruyan sa mga kausakan ining kuwan, ining pagbarakan mga waterways niya to. Oh, yan. So, inda ko sa natabi, kung kaya, kung anong further na pwedeng mag-ibo pagkainin na Congressman Pido. Pinuunan ni Congressman Pido itong subawal ang bagla sa Ligaspi. Sana ma-continue yan, nadago ko kan pig-interview baga si Congressman Pido duman sa programa ni Pading Al pag Sabado na datitino nga ni na waste management. Kaya tayo ni, sabi nga ni baga, do not always ask what the government can do for you, and imbis nga ya, also ask yourself what you can do for the government. Ili nga, pag ang basura tambak na, ang babasuluntan na, so alkalde, so gobernador, so presidente, padingnal. Bako, samantalang mapagal-ugaring paano pag-arog kaining mga pag-uro-restoreta, titamaan kita, individual, kada saro, daining masyadong, pag titamaan na sa tuyang nakatudan ng kostumbre, mapagal-pagal na mag-react ang tao. Pero sa totoo lang, iba ka na nangyari, hilingon mo, mahilig kita kanyan baga sa mga wall, may nakabugtak diyan pa di sa ibang mga lanob. Ngaya, bawal ang basura dito. Bawal magtapok ning basura. Ilingon mo, ang pagkaaga kaayan, suyaon duman sa harari duman, maluwas agang-aga, alas 4 aga, may napatos-patos na basura. So, mahiling siya sa atubangan niya, malinaw ngaya, sararado pa, daipantawo, mailing sa likod. Dai man yung nakakailing. Mabirik sa tuo, mabirik sa wala, dai nga yung nakakahiling pa. Dai panganin ng tao, atab pa. Dispres, matangad sa itaas. Turog pa ngayon sa Diyos. Dadaraho niya nanduman sa basura. Duman mismo sa tangod, asa may poste na may manakabugtak na karatula, bawal magtapok ng basura, duman yan ibabugtak. Yan. Sige ang tapok niya kan oral daw, araw ka na practice. Pag natambak na subasura na hanggang tuhod na, mapuunan pagreklamo. No man ngayang gobyerno ta ini sa munisipyong ini. Ano man ngayang gobyerno ta ini sa syudad na ini. Ultimong basura nga, iday nahahakot. Ayan. Sige so tambak basura hanggang sa lapwas tuhod na, mamuda na sa gobyerno. Dahil nga pigtatapok. Dahil nga pikukuha ang basura. Bako, puwer di los ubos, araw kita kaayan tabi, puwer di los ubos. Saro pa, bawal umihi dito, diyan ang maihi pa din. May nakabugtak pa dyan. Ang umihi dito ay aso, yugon mo Sabi ni Madam Melba Nalagillas, dapat po malinaw maski pa may basurahan, dahil man pigtapok sa basurahan. Digdingani po sa refilling station may basurahan, pigtatapok po sa gilid. Mga estudyante pa naman po, bagatabi yan. It is are simple things but realities na pag nagtitipon ako compound, problema na kan gobyerno, mga ngarimbutas na kita tabi, mga ngarimbutas na tabi, ang kunyan, ang tao, ay talaga naman opo na mga pangyari di sa tuya. Dahil garing tanakontak si Congressman Pido, hagadan ta siya kung anon sa ayang masasabi ka nita. So sa ayang pinunan digdi sa Legazpi, uto na igwa na nagtitake cognizance naman, maski ang palasyo ang gobyerno nasyonal, na talagang may problema kita sa basura. Although, igwa nang nagsasabi na critical ng problema ta sa basura. Nakunyan ini, sprout out inita, ito bagang subaha naman duman sa Manila. Saro ini sa mga kausa, apera talagang ang Manila, dakulaon na porsyon kan Manila, babaon ta below sea level yan. Mas kinig di sa Legazpi baga, below sea level kita. Dahil man mawawaraan baha, sa totoo lang, the only thing na pwedeng magibukan gobyerno is mamitigate po. Pag sinabi tang mamitigate, so epekto kan baha na at least bako nang masyadong halangkawon, ang level kan tubig baha na lumaog,
And pagkatapos kanuran, madaling mag-upa subaha, madaling mawara. And saro sa mga minakaw sa pagkanbaha, basura. Yun ayan tabi. Ano? Sige tabi. Yan ang sa tuyang mga inisal na bungkaras. And manungod sa baha, taod-taod man, igwanin, ito po, paminsan-minsan ha, don't get ni misconstrued na kita nagpo-promote din sa rong congressman, din sa rong gobernador o kung ano pa man. Pero I for one, ang logic ko natatapig tutukar ko, ang mga performance, buda pigigibukan sa tuyang mga congressman, is it because kaipuhan tang maisihan iyan kung nagtatrabaho sinda. Because we have the right to know. And ikadua, maisihan kan publiko sa mga pigtatrabaho nindang legislasyon na ma-resolver kan mga problema kan manlain na sektores kan sosyedad. Don't let be misconstrued na kita po nagpapabor, nagpapahamot ng pangaran. No. Tapos mahilig kita magparatulig sa congressman, sa gobernador, sa mayor, sa vice mayor. Pero pag igon mga maray na ginibuhan, day kita tuod ka na pagdangogon mataram mo, bayan na ngayakan barka, da ngay bayad ngayayan. Araw ka na sa tuyang konyan ang sa tuyang mindset na ngunyan. Kaya mapagal, day kita nakakaabante na Pilipinas. Perming gusto taduman sa negative. Na ngunyan, in our own little way, sa tingog kan banwaan, pag igwang mga maray na legislasyon na pwedeng makaresolver buda mga pigigibon sa tuyang mga ilihidong opisyal, iluluwas ta yan, mabalanse taman lamang. So too much negativism na digdi sa tuya sa Pilipinas. At tibad mag-asenso pa lamang kita. Ano? Sige, oras Pilipinas, alas 9:35 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kawa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika, ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties,
Wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandan Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti Artadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough!
Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is a generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon ning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ibalong Festival 2026 Calendar of Events August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legazpeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition.
August 23, second Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. May naghapot sa inang may harvest ang igo di padingnal sa sentro harvest letson manok igwa sa may sentro dede ko daw sabot harvest baka duman sa may sao igo gay duman harvest sa ambayon sa indig di sa may nagapot kaya tabi and good morning man kay Tata Mensoy na Bernal. Ito pala na su gari bagasyo pa na sadit na yaon niya nakado kanubispo skull cup. Yan ang apod kan skull cup. Yan tabi yan maray na aga tabi diyan sa Sendo. Sa may atubang kan Arika Hotel. Duman sa Albay harayo digdi sa Ligaspi wara di kitang kuan. May nagapot. Duman sa may Arika Hotel. Di sige sa may Arika Hotel da tabi. Sige, dire-diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya mo na si Angel na Mustaza. Angel, marhay na aga. Go ahead. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa kayong mga paraan tabay. Yes, sa mga dugang tapang bareta, ipapaapod ana nasa 12 nga nano-entrepreneur Sir Pio kailangan dumana sa nagpapartisipar sa nagpapadagos sa Small Enterprises Acceleration Lab of Best Education o ining seal begin kan DTI asin kan DPI ipapaabot ini Sir Pio yung nasa 12 mga ligaspenyong nano-entrepreneurs ni Alcalde Hisham Ismail sa Lunes Sir Pio para mag-receive nin tig 5,000 pesos Sir Pio na tabang pinansyal halimana sa bulsa kan Alcalde. Ini Sir Pio ang ipinagpromisa kan Alcalde matapos na magbisita ini duman na kanakalis na aldaw sa nasabing aktibidad kung siin sabing ang assistential Sir Pio papapailing man ka na pagsuporta ni Alcalde Hisham Ismail ligdi sa nagnenegosyo. Sinabi ka na Alcalde Sir Pio na sa Lunes, Agosto 17, after ngayakan flag raising ceremony, magduman ka mo sa kuyang opisina dahil ta makaka-receive ka mo ng tig 5,000 pesos hali sa iyang sa diring bulsa. Bilang pagpapailing man ka na pagsuporta kan LG Ligaspi dahil sa pagsasabi Sir Pio na ang mga sara dito nagnenegosyo na iniiyo ang dakulang katabangan para sa pagkakuha ngayon ng empleyo kan mga Ligaspenyo asin dakula man ang katabangan taaning mas maipailing asin may pamidbid ang mga produkto hali sa Ligaspi. Nito sa ipinangapudan man na Sir Pio kan Alcalde sa mga partisipante na ipagsayangon ang pagkakataon ni dahil ang dakulang bagay man ini para maihanda man sinda sa indang pagnenegosyo para makipagsabayan sa mas mahiwas na merkado. Yan po Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas, i-info sa David Revenue. Salamat Angel sa istorya hali dyan sa luwas. O tamang-tama na pag-urulayan naman ngunyan kada bes na araw ka ining bulan na Agosto, third quarter hanggang Disyembre na antabi kada taon ang kadaklan na istorya minasabay dyan sa mga istorya habagat. And pag sinabing habagat, iyaon na po dyan ang baha sa may sa Manila. Tadyan bibag sa kanin uran tabi pa rin nalbag. Paghabagat? Halos taon-taon iyan tabi habagat. And ining west side kang Pilipinas, dyan po ang pigaparaon yan na Sambales, yan, sa Palawan, yan. And Manila, habagat. Dyan ang bukan oran. And perming matubig tabi dyan sa Manila baha. Taon-taon tabi pag restaurant man. Igwa po, apwera ka ito bagang piga sabi ni Congressman Kaloy na itong mahiwasan na pag-aadal na kan technical working group na sa iyang pinaghagad sa DPWH na mag-adal kan flood mitigation and master plan digdi flood master plan control and mitigation sa Ligaspi. Igwa pa siyang sarong pigpoproponer na lay na posibleng makakuangkaan, makatabang sa bakong sa pagwara kan baha, kundi pag mitigar kan epekto kan baha tabi. Taon-taon po yan ha. Tamay report ang sa tuyang pag-iriba si kompadreng Jomar hali dyan sa Premier Distrito kan Albay.
Kumpadreng Joe Martabi, maray na aga, go ahead na. Salamat pa rin Pio, maray na aga sa mga parantabay ang DPWH First Engineering District pa rin ang Department of Education ang pigtuturo ni Mayor Libragais na may pagkukulang kung ata sundo ngunyan dai panatatawan kan Bureau of Fire Protection nin occupational clearance itong 54 na mga classroom sa Tabaco National High School. Ini ang ipinahayag ni Mayor Libragais sa pakikipag-olay kan DCGB News sa iya durante kan magkaigwa siya nin halipot na press conference kan nakalis na aldaw. Asin na ihapot tayo ning kumusta na so issue kan Tabaco National High School takum sa itong magigirumduman pa de. Dahil nag-issue ng occupancy permit ang Tabaco National High School sa 54 classrooms sa sabing eskwelahan dahil lang daipan in pirma itong mechanical engineer asin daipan nasunod itong mga safety standards kang sa pagkakasulo aron kan pagbugtak nin sprinklers. Sprinkler, pwedeng sprinkler or itong source kan tubig pag nakabitan kan hose pag magkasulo apat na floor kaya ang mga building pa ding Pio. Ang pinagamit sa nasa first and second floor kaday man duman required itong sa mga sa arog kay itong mga kabitan pagkontra sa kung sakaling may sulo. Apuera kayan pinugol man baga pa ding Pio so paggamit pa duman sa iba pang mga classroom at duwang building dahil lang kanahiling na crack. Pero solve na ito pare. Kinumpirmar ni Mayor Libragais na nagtaon na nin certification so DPW at matapos ang inspection bako ng ocular talagang nagkaiguan na nin structural inspection may gamit na mga aparatos safe ito kaya tinugot na magamit kan mga estudyante o iilinawo so pagpagamit pa lang kan mga estudyante. So ang issue na sumanugod sa Bureau of Fire Protection na 54 na classrooms. Sabi ni Mayor, nagtaram na siya kay ang issue kaya duman garo pati sa kuryente may problema pa sa garo daing mga kuryente so iba kaya dahil magamit. So ang solusyon gastusan sabi ni Mayor. LGU matabang ngaya kami. Yun, maasumir sa LGU matabang. Ilinunta ngaya kung pira matatabang kaya. Kaya pigagadan ko ngayon so DPWH kung piraan posibleng gastuhon para masunod itong mga pinagahagad kan Bureau of Fire Protection na mga ikakaragduman na para sa fire safety. Buda, kung manunod naman sa kuryente, depend tayo nakaisi. Nagkagadan ko ngayon, Sinda. Iyo. Masarong bola na ngayon. Dahil man yung nagsasarabit sa kuya, imbis ngayon maaksyonan kang LGU, preparado man ang LGU, na mag-alukar din fondo para lumaan. Iyo. Ay, alkalde na naghahagad, masarong bulan, daing response lamang. Dahil lamang Kaya sabi kang alkalde, suratan ko na daw ngayon. Tagaro kaya, paano kami makatabang kayo ni? Tama. Dahil ngayon pigtatao sa muya, so kumpira ang gastuson, pagani makalukar kami kung kakayanon kang LGU. So estimate. Ang pundo. So estimate. Waraman ngaya. Nangugunta si Mayor Libragais. Pighagad ko kung kumpira ang gastuson kang DPWH para po masunod so requirement kang Bureau of Fire. Hindi po si Engineer Roses kan DepEd, iguwa mo siya pigasabi manugol man po duman sa manungod sa sabi mong kuryente. Kung ako sa pigagadan ko man siya kang program o kumpira po ang request na pwedeng ilang na budget. Alagad sagot po sa ngunyan, dahil po akong nare-receive ko. Almost 1 month na. Sagot sa ngunyan po sabi ninda during the meeting, kan Wednesday yata ito, Wednesday yan Within a week, dapat Friday. Yaw na. Alagad ay ko masabutan kung nata po din nag-submit sa kuya. Ang First District Engineering Office, asin po, si Engineer Roses Candipet. Mataw ba surat sa kuya? Ang District Engineering, First District, asin po si Engineer Roses Candipet, or daing.
Para po maraman ko kung ano action na igibo ko. Para kung makatabang ako, matabang ako. Tinagka pala. Uturong ko tabi, ang problema po sa First District Engineering Office. Kasi po, kay Engineer Roses can depend. Si Yan. Mayor Ray Bragais pa rin. Oho, dapat kaining makuhaan tanin-lado ang first DE. Paano yan? Alkalde na naghahagad Uto, nakabusis na baga, inutro niya. Ang problema, first DE. Oo, iyon ang nga ni problema. Ngunyan ng pasa ng aga, puta si Kirby Bragais, ang Public Information Officer kan Tabaco, kung ano, nakasurat na ba si Mayor Duman? May response na ba so ano ini? So DepEd sa kaso DE. Ang sabi sa ko, dai pa po. Dai pa ning surat o may surat na dai pa nagsimbag. Bakong malinaw, basta dai pa po. Dai pinag-qualify kung dai pa nakasurat. Pero pigilin ko pa pigilin ko pa susimbag anday. Susimbag anday. Sabi ni Mayor kan makaulay ko, itong pag-interview, after this, magibo na ako kan surat, ipadara ko tulos naman. So, in other words, anday, susimbag. Es posible. Possible. Roger, yan ang posible dyan. Yan pa din mga follow-up, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadre Jomar sa istorya. Sana DE yung DE First District. Para masimbag man ito. So pigagad, simpleng estimate, pigagad di Mayor Ray Bragais. Tanganing mapag-adalan man. So kumgura an aabot to nakakayahon man kan city government para duman sa mga kaipuhanan na pagkurihir kan dapat pang ikurihir susog duman sa dapat na sertifikasyon man na itatao kan Bureau of Fire kung pwede nang maglaog duman ang mga estudyante sa classrooms na ito tabi 54 ito sos Mario Joseph naman tabi DE First Engineering pakiasikaso man tabi alkalde na naghahagad sa Indo paano pa yan so much delay mabalta po an sa tuyang programa may bareta muna halay dyan sa newsroom asin nagkapirang hanap buhay. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of EBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph.
Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapang ang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabag ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri-Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. An oras, alas 10:03. Halin sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinahayag ni Prosecution Counsel Amando Ligutan na daing bad faith as in malis ang sa iyang social media post may kinaraman sa issue kan misleading questions. Kasunod kan pagtiinodig ni Lead Defense Counsel Sheila Sison sa Senate Impeachment Court. No misleading question is allowed is as true as the sun rising in the east and setting in the west. 1 + 1 = 2. There is nothing illegal about it, sigun kay Ligutan. Sinabi niyang ang four corners kan post niya. Iyon sarong statement na aram kan gabo na law students asin abogado. Dahil pwede ang misleading questions, maski sain, mas kinuaren, buro baliktadon man ang sarong korte sigun pa sa abogado. Dahil man pupunason niligutan ang nasabing post dahil ini ang nakapalaman sa rules of court. Iyan ang detalyas kan pangalas 10 na bareta, hali sa News Base. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Smile always! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver-Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver-Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver-Aid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver-Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver-Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver-Aid Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako. Sabi ng doktor, parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Tingo Galbanwaan. Pio Fernandez. Si Tata Nems ng kapartner Tangunyan, and diretso kita sa programa. Nasa linya man si Joshua. Joshua, good morning. Go ahead na. Yes, Pio, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong bareta, mataw-taw ko niya Sir Pio digdi sa barangay Anislan sa munisipyo Candaraga Albay. May nakatalaan digding inaguraran ining Daraga Motorist Assistance Center. Digdi yan Sir Pio nakapwesto sa barangay Anislan. Estratehikong lugar man tabi ini Sir Pio sa ngani ng ang katayuhan, mas mayroon ang serbisyo kan mga kapulisan, kuda mas maparikas-rikas ang tatao ni na responde sa anuman ng mga emerhensya tabi Sir Pio, lalong-lalo na para sa digdi sa mga southern barangays kan Daraga. So sa ngunyan, digdi ang provincial director kan PNP Albay, si Police Colonel Noel Nunez, yaw naman si Mayor Vic Perete, nagabot naman digdi sabi Sir Pio, si Chief of Police kan Daraga PNP, si Lieutenant Colonel Merigris Tagtag, and ang pigalat lang digdi to presensya ni Regional Director General Erosito Miranda para makapagpuuna ka na programa. Sir, pwede mag-interview, sir? Live po sa DCGB. Regarding, pwede po mag-interview, sir? Apo, sir, po si Police Colonel Noel Nunez, ang Provincial Director ka na PNP Albay,
agadan tani na pahayag. Sir, ano po ang importansya na meron po tayong mga ganito, Motorist Assistance Center, lalong-lalo na po sa mga barangay na malayo sa sentro. And meron po bang ibang din ganito sa iba pong lugar sa Albay? Si Sir Pio Fernandez po ng DCGB. Sir Pio, si Colonel Nunez Tabe. Hello po, magandang umaga po. Si Police Colonel Noel Nunez po ito ng Provincial Director po ng Albay PPO. Yeah, PD, maray na aga, magandang umaga po. Si Pio Fernandez Tabi ini kan DCGB Legazpi. PD, pinag-encourage po natin yan na magbugtak, maglagay ng ganyang mga parang kumbaga outpost natin, detachment natin sa mga strategic na lugar dito sa Albay. Opo. At ito po ay isa sa mga programa po ng ating pong Regional Director at saka po ng Provincial Director ng Albay dahil po napaka-importansya po yung mabilisang pagtugon do sa mga pangangailangan po ng ating pong mga mamamayan, lalo na pag-provide ng police assistance at iba po pong mga kinikater po ng Albay Police Provincial Office. Kaya napaka-importante po nitong ginagawa po natin na lahat po ng yung kahabaan po ng Maharlika Highway from Pulanggi, papuntang Tiwi, hanggang ito pong Daraga, papuntang Sorsogon ay dapat po visible po yung police po natin. Kaya ito po yung ginagawa natin ngayon. Ay, opo, ano. So, pang ilan na po ang ganyang setup na nailagay natin dito sa Albay? Sir Pio, pasensya na naputol. Nag-abot na digdi si RD Miranda. Sige. Automatic masabat si sige. PD. Sige Sir Pio sa kunya, sa Daraga, na Subato, na babanggit sa Tuya ni Chief of Police Tagtag na medyo dakol naman Sir Pio ang mga araw tayo na digdi sa Daraga. Pinakainot na binugtak duman sa may Bukana kan Bicol International Airport. So ini tagtag tabi ni Sir Pio digdi sa Daraga. Iyo. Di binugtak sa Arislag ta dakol nan mga masiservisyon kay ni. So Villa Hermosa, Lamantaw, and so iba pa Sir Pio na mga internal barangays digdi sa southern area kan Daraga. So nagka-termino tumapo na Sir Pio ang programa yao na kompleto na sa mga VIPs na pinagahahalat para sa formal na inaugurasyon sa ining Motorist Assistance Center bagong-bago Sir Pio sa Barangay Anislan. Kung pasiring kang Sorsogon, left or right side? Kung pasiring Sorsogon Sir Pio, sa right side, kataning lang inikan simbahan. Yan, tanganing su mga parantabay niya to, nayaon sa erengan, malocate in tulos yan kung igasin ng pangaipo sa pulis. Ano? Roger, okay. Kataning lang Sir Pio kan simbahan tani, right side. Sige, kopya. So yan tani Sir Pio, na initial na mga impormasyon, live day sa Barangay Anislan, Josh Babino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa Anislag. Sensya na po naputol yung pagkipagurong to kay PD. Nag-abot na po sa indang Regional Director kan PNP mapuuna so sa indang programa. Now, usapang baha, digdi baga sa Legazpi, sabi tanangani kasubago, enot kan nakaulay taman ini si Congressman Garbin. Tatanems Flora in the house na palantabi. No? Welcome Tatanems. Igwa na ning technical working group hali sa DPWH Manila na ang sole purpose is pag-adalan pa yung phase 2 igwa na bagadig din in place na kunyan man flood control setup sa Legazpi. Ang Congressman kan Second District si Kong Kaloy phase 2 nga yapiyo tanganing makwan pa, kumbaga mas lalo pang magkaigwanin maray na resulta so pagmitigar ta kung sa pagprebentar kang baha day man talaga it's impossible ta, low level kita is below sea level kita. Anhururo na sana dyan, sabi kan mga inhenyeros kung paano makakrear makapag-introduce ning engineering intervention na sulebel kan tubig baha day na masyadong maglangkaw kung minalaog asin magkulpa tulo sa baha at shortest possible time pagkatapos kan uran. Iyon na sanaan kaya nga ni mitigation
Sabi ni Kong Kaloy, so enot tabagang pinag-istorya man ka ito, may technical working group na ngaya, and ang ginibo ko ngaya piyo, bako ako ang madirhir initial, si Mayor Isyam. Pinaduman ko ngaya kay Mayor Isyam, tanganing mag-coordinate, duman magkuaning inputs, kung ano mga dapat gibuhon, and magkakaigo kami ng joint study na kaan, so Mayor Budaso Alkalde, so Mayor Budaso Congressman, tanganing ma-refine kung ano pa mga dapat. Pero ang sabi ni Congressman Kaloy, importante sa gabos na mga ipig-introdusir na mga programas, kukoordinaran niya to asin dadangogon, aadaptaron ang mga inputs kan mga alkaldes, regardless of political affiliation, regardless of political belief and inclination. Iyon ngayon sa kuyang dogma, mantra. Kaya pinaduman sa technical working group. Now, sa Ligaspi, talagang babahaon tanim. Sa low level, below sea level, duman lang, ma-introduce lang ng engineering intervention kung paano mapababa ang level kan tubig baha and kung paano mapadali ang pagkulpa kaiyan. So, ongoing ang technical working group sa studying iyan. Iguaning ipinagkuan na kantidad, alokar na, pinagpabugtak na ni Congressman Kaloy for that purpose. Now, aperak iyan, so engineering intervention. Now, tanganing mas makusugpak iyan, sa lado man kan lay, takaipuhan baga, iguanin, aperakan so physical na trabaho, may mga layes na kaipuhan, ito ang babasaran man sa implementar panindara kulaon pa mga proyekto na pangmatagalan. Saro digdi ining House Bill numerado 8927 ipinag-introducir ini ni Congressman Kaloy kan 2nd District. Proposition ini solely for the flood water detention pond system para sa Ligaspi. Yan. Saro ining lay na pag naging lay, natural, aalukaran yan ning gobyerno kan fundo. Yearly, magpuon sa paggibukaan and then sa maintenance. Kaya puhan may lay. 8927. Igwa na akong nahiling tatanems duman sa Metro Manila. Dahil ko lang aram kung ano itong munisipyo, syudad. Igwa ng araw kaining style. So covered court tatanems, nakulaon na covered court, basketballan ng ibabaw. An irarom tatanems, araw kaining ideya, ining lay na pinaggibo ni Congressman Kaloy na flood water detention pond system. Nalingaw ko lang kung anong lugar ito. Paguna mo, daining laog ang irarom, abrido palan pa ding tatanems, sa irarom makakaakomodar ning milyones na cubic meters ning tubig baha, budauran. And ginibuhan ninda ito ning paagi na so maakomodar duman na tubig, i-release ninda tanganing mapakinabangan. Bakong pastidyo kundi mapakinabangan. Or i-release ninda, o kaya bakong i-release, pig-release ninda, pasiring sa mga lugar na ito papakinabangan imbes na makapastidyo. Talingaw ko lang sa lugar na ito, nagkapira na ito sa Metro Manila Ngunyan, arog man ka ng ideya na ipinagpoproponer din ni Congressman Kaloy sa House Bill 8927. Kada bes magasabi din ni Congressman Kaloy, kada bes ngay may makasug na pag-uran, natitipon ang halangkaw na volume kan tubig, dakol na volume kan tubig sa Ligaspi, na kung saan imbes na inikuta na pakinabangan, nagiging pastidyo. Okay? Sa tinampo buda sa komunidad. Now, an sabi digdi, ining House Bill 8927, ining Ligaspi City Flood Water Detention Pond System, as in Urban Flood Resilience Act, magtugdok ini ni mga detention ponds sa mga estratehikong flood catchment areas. One time, nakahurong ko man kaini si Congressman, ako si Dr. Cedric Daep, kan siya pa so chief kan APSEMO, yaw na baga siya ngunyan sa 3rd District at Chief of Staff dadigdi sa district level, si Cedric Daep tatanems. Iyo man ang ideya niya, piyo, gibuhon ta ining mga
well-traveled si Cedric sa manungod baga sa disaster. Sa Japan ngaya buda ibang lugar. Iyan ngayon tubig ba buda oran, pipakinabangan. Naggiribunin mga catchment areas. Iyon ni anpig ko niya ni kong kaloy. Sa House Bill na ini. Bako lang ini basta proyekto kundi lay na mamando nabugta kaning araw ka ini ang lugar na ini and igwaning pundong gagamit at papabuluson yan ang gobyerno nasyonal ta lay nga ni taon-taon para sa pagmantinir. So strategic na mga lugar daan bubugtakan ining House Bill 8927 Legazpi City Floodwater Detention Pond System and Urban Flood Resilience Act. Strategic na mga lugar na duman papabuluson so tubig uran na maakumular and then ang sabi digdi temporaryong sasaludon kan mga pasilidad na yan so sobrang tubig uran sa panahon ni makusog na bulos kan uran buda ipapaluwas kuan na sa drainage system o sa kontroladong paagi magayon baga pading atatanim sa mamamanihan mo managad kontroladong paagi. Depende duman sa papabulusan na tubig, kan tubig na drainage system, kung piraso ka kayang ka itong kubikometriko, iyon, kontroladong paagi, or ang kasabay pa sa mga dagdag na pumping stations. Tabi yan. So, and pwede ining gamiton sa mga natipo na tubig, apera kon sa pagparilis sa kontroladong paagi duman sa mga major drainage system na inconnected nan, pwede pang gamiton ini sa firefighting, sa irigasyon, paglinig kan mga tinampo, buda iba pang mga serbisyong pampubliko. Iyan ang ideya kanikong kaloy House Bill 8927, catchment area, mga flood and rainwater flood, Urban Flood Resilience Act na ini, Legazpi City Flood and Water Detention Pond System. Iyan po, so ibinusol na ni Congressman Kaloy tabi na Loria na magayon makuan lang pero pag naging lay ini po iyan talagang estabilisado. It will sabi na nga ni improve a lot itong susatuyang kakayanan na mamanihar ang tubig uran buda baha into a useful and safe purpose. Bako buda iyan na ito nga ning suduman sa istorya ko ehemplo sa Manila anong lugar ito baya cover court ng irarong pagtatanems dakulaon nagari swimming pool pinahiling ni duman pag puno na ngayon uni ngay ang pag-release mikaan pig-release duman sa intended na kanal and kontrolado tanganing dayman mag-overflow so kanal. Arog kayo niyang na ideya man ni Kong Kaloy through this House Bill 8927 solely for the purpose kan digdi sa Legazpi po tabi. Yan. Ining Legazpi City Floodwater Detention Pond System and Urban Flood Resilience Act. Parang mga retaining pond. Bako actually underground. Parang mga retaining pond ata. Depende na sa disenyo. Basta catch basin disenyo kan sa tuyang mga inhenyero. So yan tabian saro sa mga positive na dapat pa niya tumaysan magatatanim sa sa sobrang kanegatibuhan ta na at least naiisihan ta na igwanin mga araw kay ning pinagigibuan sa tuyang mga opisyalis both sa lado kan infrastruktura and sa lado kan leyes tabi digdi po sa satuyang distrito sain man na lugar digdi po sa satuyang lokalidad. Day tabi maghali ha. Pwede na kita tatanems. May mga programa pa kitang masunod. Ako po si Pio Fernandez sa pangarang kabilog na tropa. Salamat asinmal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog